friends are gone, watching my fears live on and on. I can't let go, digging myself inside a hole. If I took my brain, spend my whole life to go insane. Salut à tous, donc là je suis au dépôt de Ypres. Je suis là depuis 7h30 du matin, mais j'avais des trucs à faire au garage. Remettre du liquide au refroidissement, brancher mon transfo, etc. Laver, mettre du gasoil, etc. Donc là mon boulot c'est d'aller à Krefeld en Allemagne et charger pour l'Alsace. C'est pas mal. Bon, la météo elle est pas avec nous, mais on fera avec. Killing myself cause there's no tell my name, feeling no shame, living my life like I want to. Il n'y a pas de panneau interdit. C'est que ça doit passer. On verra bien. Gauche sur Dorweg. Tournard. Tournez à gauche. Oh putain. Oh putain, tiens. Non mais t'as dit je passe par là moi. Dans 800 mètres, prendre à droite sur l'âge Gießen. Putain, je devais pas passer par ici. Voir au GPS. C'est là, je crois. Votre destination se trouve sur la droite. Bingo! I cut my teeth, I'm cutting cloth about this town. He asked me an overcoat in chestnut brown, made to measure, stitch and wool and dye. Met the deadline and ran out of time. Nobody asked for plan. Alors du coup là, je viens de faire un échange aux Pays-Bas avec un autre chauffeur. Donc j'ai pris sa remorque pour aller laver en Allemagne, charger en Allemagne pour vider en Alsace. Donc c'est le premier truc que je devais faire. A peaceful
Donc voilà, ici je suis à Krefeld de Cargill. Donc j'ai chargé hier vers 21h. Ils ont eu fini de me charger, il était minuit 20. Il me restait 20 minutes d'amplitude. Ils m'ont laissé dormir ici. Normalement on peut pas sur le parking, mais il m'a dit ouais c'est bon. Et ce matin je me suis levé tranquillou. J'ai un peu traîné sur le PC. Et puis là on va démarrer. C'est parti. Drowning in my own thoughts, feeling low, feeling lost, hearing everyone's voice, doubt on me. I've been blessed, I've been cursed, all the stress, all the hurt, took the most confidence out of me. Think of life, think of love, help me fight, pick me up, if I don't, then it falls down on me. I've been wrong, I've been right, carry on, get it right, so now everyone can count on me. Oh no, I can't rely on trust. Et salut à tous. Alors on est mercredi, il est 10h43. Je suis toujours en Alsace à Roquette-Beinem. J'ai fini de charger ce matin. Hier je suis arrivé et je pouvais pas charger. Il y avait trop de camions encore et j'étais prévu que demain. Donc ils m'ont dit revenir demain. Mais on peut dormir sur le parking de l'usine, donc c'est pas un problème. Et là, donc mon boulot c'est quoi? Donc je suis à Beinem, près de leur frontière allemande là. Et près de Strasbourg, et je dois aller à Rouen, donc ça fait plus ou moins 9 heures de route en passant par la N4, Nancy, Saint-Dizier, Cézanne, Paris, Rouen. Voilà. Just look what passion and devotion done. I am the victor, the conqueror, I'm the chosen one. Came to deliver and dominate every moment one. Me lose, you have a better chance seeing the frozen sun. I'm close to none, went for pleasure, got no pressure. Warriors are often measured by their effort. Make beginners out of experts, I'm the best. Y'all breaking rules, I'm breaking records. Winning in the present, plus I'm next up. Didn't believe that I can, win now I'm so certain it's time. Skill and hard work makes up a great. Feel like I'm the perfect design. Everything going so hard in the paint. Feel like I'm in my permanent prime. Top of the top where I'm planning to climb. Consider this moment in time, my time. I go hard in the paint. Give it all before I give up. I was born to be a great. I was made to be a winner. Never fall, I never break. Risk it all, I'm not a quitter. I was born to be a great. I was made to be a winner. Living past devices, I'm considered as the nicest. Know that greatness has its prices. I was raised on sacrifices. Every minute made for working. It ain't perfect, but it's worth it. Champions are made when they embrace their fate and purpose. Competition slain, bring opponents pain. Top where I remain on the totem chain. Step inside the game, make a total change. Winning isn't everything, it's the only thing. For the taking, this history in the making. These titles that y'all be claiming, like sweat on faces, I break it. I'm in the league of the favorites, just give me reason to shake it. The difference between our instincts is I'm a beast and your basic, face it. Et bon, il est 22h22, on est toujours non, on est mercredi, ouais. Là je suis chez le client à Rouen. C'est une papeterie. Je viens de finir de vider. Je suis à 14h40 d'amplitude, donc il me reste 20 minutes pour faire les papiers, trouver une place de parking. Normalement ça va le faire. Hey, salut à tous. Alors là on est jeudi matin. Il est 10h. Je suis levé depuis 7h30. Donc je sais pas, il n'y avait pas de boulot je pense. J'ai envoyé 2 messages. J'ai pas appelé parce que bon, si ça répond pas au message, c'est qu'il n'y a rien quoi.
Donc je pensais devoir laver ici à gauche à la station de lavage, mais apparemment non. Donc là je dois retourner vers le nord de la France, vers Sailly. In my mind, my bags are packed. Something always takes me back to that small cafe, watching the people pass by. The West Coast sun is hot on my skin. The summer breeze is moving in. Once again, I forget all the places I could be when you are here with me. Oh, I left my heart in California, between the canyons and the sea, hoping one day you'll find it and bring it home to me. I give in without a fight, find myself intertwined with a desire to make you mine, to make you mine. We keep the conversation light, and you say everything is gonna be alright, and I trust you. It's easy to trust you. Whoa, I left my heart in California, between the canyons and the sea, hoping one day you'll find it and bring it home to me. I left my heart in California, between the canyons and the sea, hoping one day you'll find it and bring it home to me. I know there's a million miles that come in between, but I can't help but feel you belong with me. You belong with me. I left my heart in California, between the Do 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 do.